Hoy vamos a jugar 99 noches en el bosque con mi hermano. Estoy entrando en No Roblox. se lo esperaban, ¿eh? ¿Qué? No se lo esperaban que diga con mi hermano. Sí. A ver, acá mira. ¿Puedes salir un poco que vamos en mi servidor privado? Porque si no, va a haber muchas personas que se van a querer entrar Sí. en nuestra partida. Sí. Mira, en servidor privado mío. Servidor privado, Espera. porfas. A ver, quiero ver tu No cosa. tengo servidor privado, Iván. Sí tengo. Aquí entrar. Pero puse entrar, no, coso. Espera, entrar. Entrar servidores. Es gratis, privados. ¿ok? Así que si todos se quieren. Entrar. ¡Ay! Si todos se quieren crear uno, es solo en creárselo. Pero yo no sé por qué no estoy pudiendo entrar. No. Iván, a ver si te creas tu propio servidor privado. En 99 noches. Acá. 99 noches. Servidor privado. Servidores. No me Servidores. Crear servidor privado. ¿Cómo te pongo? Gigi. No, quitar al Gigi. ¿Qué es de graciosito de ser así? Jaja. Gigi. Permitir entradas, sí. Canciones permitidas. Lian, ¿por qué no pegaste? Y ahora, el mundo de ¡au! Iván y Elian? ¿Por qué no pusiste Generar. generar, sí, experiencia, una gran experiencia. ¿Ok? Gigi. Gigi. Entrar. Ahora en el del Iván sí se puede. Es muy suertudo. Yeah. El dueño de este canal. Bueno. A ver, ahora, Iván, ¿ya entraste en tu servidor? Sí, ya entré. Ok, Voy a crear. De 2 personas pone. De 2 personas. Crear. Bueno, Iván, Lian, dale. 18 segundos. Vámonos. me cambié de Todos los suscriptores de Iván se pueden suscribir a mi canal. Si Y quieren Liz, pueden y adelantar también el les vídeo. dije a mis suscriptores que se suscriban al canal de mi Lian, ¿cómo hermanito. vamos a llegar en el búho? No sé. Pero bueno, comencemos talando madera. Es lo importante. Yo soy buenísimo en primera persona. Y yo soy malísimo. Mi hermano es el rey de primera persona. Y tú eres el rey de tercera persona. Iván, casi todos. Vos sos el único niño de 5 años que le gusta jugar en primera persona en el mundo. Mira. Las hojitas. Me hago un poco bugueado. Sí, te va un poco. Clac, Voy a plantar los árboles. clac. ¿Listo? Vamos a expandir el... Mira. No, Pau, No, Iván, eso los tenés que plantar. pau. No, los tenía que plantar. No me a importa. cosas mudas. Ahora me das, es mío. Yo lo agarré. Vos lo agarraste, no, vos lo talaste. Lo talé. Dale, ponelo. Ponelo, vos lo talaste. Me das. Ok, vamos a Me buscar. das el coso. Busquemos Acá. al primer niño. ¿A dónde está? Mira el coso. ¿Ok? Queda para allá. Ya voy a buscarlo. Yo te voy a acompañar. No, voy a ir a una casita que está al lado nuestro. Ok. A un coso, no sé. Mira. Orito. Oro, muy bien. Oro Iván, decime dónde y hay barrita. cofres. Barrita Veo un cofre. metálica. ¿Qué es Chapa un cofre? metálica. Eliana, acá el secreto. Acá quien lo instaló. Encontré un cofre. el- Encontré el avión estrellado. ¿Quién Encontré el instaló avión el- estrellado, Iván. Encontré el avión estrellado. Elian, no es solo una historia. Es verdadero. Pasó en la coso. ¿En la vida real? En la vida real, sí. No me lo creo. De verdad, en serio. Listo, ya Carbón. encontré acá la zona del niño. Carbón. Ya voy acá, voy a entrar. ¿Encontraste la No llave? están los alfas. Y necesito matar a 5 lobos. Espera ahí. Espera. Voy a ir. ¿Dónde está? Muerte, lobo. Ya está. No. Elian, decime dónde está. Listo.
Eliana, ¿dónde estás? Acá en la zona del niño. ¿Dónde está la llave? ¿No lo guardas para más? A ver, quiero ver a dónde estás tú. En el mapa, en el coso. La noteces. A ver. Abrir puerta. Aquí no hay nada. Acá entonces. Ahí estás. Iván, hay que intentar buscar muchos cofres. Espera. Encontré un secreto. Estoy desparramando el secreto. El cofre está allá. Ok, Iván, espera. Allá para acá. Parezco Dora la exploradora. Iván, Salta, ya tengo salta. comida por si quieres. No quiero. Esto lo voy a poner en la trituradora de metales. Aquí sí. Hay un lobo. A ver, ¿qué Rayo necesito para medio. construir un mapa? ¿Qué fue ese sonido? Tengo miedo. Hola, ciervo. Hola. Es mi amigo. Help me. Hola. Help me. Hola. Help me. Desapareció en mi cara. Help me. Estaba huyendo y Help desapareció me. en mi cara. Help me. Voy a una casa. Abrir puerta. Eliana, encontré una rayo medio. Y también un ventilador. Y un He tornillo. talado madera. Espera ahí. Mira. 1, 2, 3. Voy a talar madera que está creciendo acá. No se puede. Acá ya abrimos el cofre. No abrimos. Voy a crear un mapa, ¿ok? Tiene un mapa. Listo. ¿Estás viendo dónde estoy? Voy a guardar aquí. Lo construí al revés. Bueno, no importa. Ok, Iván. Hay un lobo. Bueno, no me va a matar, es tontito. ¡Ay, piel de lobo! Encontré carbón. Eliana, acá tengo piel de lobo. Muy bien. Acá al lado de Yo coso. también tengo piel de lobo. ¡Ay! Tornillo. Una radio. Agarrar madera. El cofre. Estoy abriendo un cofre. Muy bien, ¿dónde Acá al estás? ladito de la casa. Revólver y munición de revólver. Muy bien. Rechetado, Munición de revólver con una revólver. Impresionante. ¿Me puedes esconder en el armario? Mira, lobito alfa. Podemos quemar las sillas. Iván, agarra esta madera que hay acá. ¿Dónde está el cofre? Estoy. Aquí, el cofre. Y ahí luego a mí me viene otra revólver. Mira, voy a quemar las sillas. Y me viene saco bueno. Me vino el saco Yo tengo bueno. un saco viejo. Me vino el saco bueno. Muy Pie bien. de coelho, porfa. Piel de conejo. Estoy. Piel de conejo, pie de conejo. Pie o Aquí piel. estoy quemando. Piel de conejo, necesitamos piel de... No, pie de conejo, digo. Pie o piel. Pie. De pie, de pata. Pata. Vamos A a ver, ¿dónde hacerle está el cofre? pata y piel. Piel, pata. Pata de piel. Ahí. Bueno. Sí, lo extinguimos muy bien. Ya sé. Este me está perdiendo pie. Necesito comida. Necesito comida. Voy a comer zanahoria. Pura zanahoria. Mira. Estoy rompiendo. Necesito un patito de conejito. Un pie de conejito. Revólver. Iván, necesitamos muchos cofres. Necesitamos encontrar cofres. ¡Ay! ¡Le di de una! Y me... Iván, hay que talar mucha madera. Tala Pie de madera. conejito. Iván, tala toda la madera posible. Hazme A ver. caso. Tala toda la madera posible. ¿La enterré en la feria?
Vos talas madera para la fogata y yo Mira, Iván, ¿tala madera? va, tengo un Iván, buen ¿vas a talar machado. madera o no? Pele de lobo. Ah, no, soy imbécil. Dale tu pele de lobo, tu piel de lobo. Ah, ya se fue. Aquí tengo piel de lobo. Necesito comer tu... Liam, ¿me das tu morsa cocida? Yo lo estoy comiendo. Tengo muchísima hambre. Muy polar. Un equipo misterioso. Lo preparamos si viene el coso para vender. Iván, come comida. Thank you. Thank you. Ya tengo la barrita comida. La barrita... cosa. Día 2. Acá el ciervo ya puede comenzar a atacar, ¿ok? Es que mantente atento. ¿Cama Felia? No, no tengo nada de coso acá. Ok, está así incómodo. Espera, Iván, voy a dejar algo ahí en mi mesita. Liam, mira la fogata. A la fogata. ¿Qué te pensás? ¿Que el ciervo no te va a atacar ahí? Yo ataco al ciervo. No, Iván, no lo ataques, es peligroso. Lo ataco con mi revólver. Intenta atacar a un ciervo. No me fue bien. ¿Dónde está el ciervo? Me hizo pedazos. Tengo mi revólver. Cuanto más porque si no todos ya le agarran pesadillas. Tengo revólver, Yo tengo un saco bueno. Tengo un revólver. ¿Dónde está? ¿Dónde está el maldito? Dale, agarra la madera. Pa. Ah, ahora no viene. No vino, digo. No vino el ciervo. Iván, Día tala 3. toda la madera y déjala acá en la trituradora, ¿ok? De metal. Tengo un machado. Un multiplicador. Qué bueno. Multiplicador, muy bien. Iván, vamos a sobrevivir 100 días. 100 días. ¿Qué es Iván, esto? planta la cosa. ¿Qué? ¿Agarré el coso? Ah, las mudas. Se me bugueó. Plantalo, Iván. Planta. ¿Me das la piel de lobo? ¿Dónde está el Muchos coso para sapos. comprar? Están los sapos ahí, mátalos, Iván, con tu revólver. Acá hay sapos. ¿Qué hacen los Mira, sapos? allá puede encontrar linternas. Yo tengo una linterna. ¿Qué? ¿Los sapos son malos? Sí, son malos, te atacan, son los peores. Ay. Toma. Quería adoptar uno. Toma. Me da pie de conejo. ¿Quién? ¡El sapo! ¿Y qué es esto? ¿Qué son estas pirañas? Ah, no, son pirañas de mentira. ¿Qué fue? ¡Ay! Me caí. Acá puede encontrar Toma. cofre. Solo uso primera persona en los lugares Toma. estrechos. Toma. Ah, aquí una rana más. Mata a todas las ranas. Toma. ¿Se dio cuenta? Toma. ¿Qué pasó? Están viendo el mapa. ¡Ey! ¿Por qué no agarraste el ventilador, quebrado? El ventilador roto, Iván, si lo decís todo en portugués. ¿Portugués? No, tu suscriptor no lo va a entender, burro. Sí, soy burro. Soy muy burro. Iván. ¿Qué pasó? Hay que expandir el mapa. Agarra madera, Madera. Madera. Pensé que iba a matar. A ver qué hay acá. Tengo que expandir el Ya mapa. logramos. Iván, hay que expandir el mapa. Para encontrar al otro niño. ¿Agarraste al niño? No. ¿A dónde está el coso de comprar? El coso de comprar con la piel de lobo. No, un lobo me ataca. ¿Qué? Tengo un ¿Acá? coso. ¿A dónde está el lobo? Ay, que me mata. León, volver a la fogata. No, Iván, vení conmigo. ¿Qué pasó? Tengo mi Es que revólver. Tengo que agarrar algo y el lobo no me deja pasar el camino. Listo, ya ¿A lo dónde conseguí. estás? No, Iván, ya lo conseguí. Ya no me tienes que ayudar más.
Leon, yo lo disparo para que consigamos algo. El niño necesita... Ya voy allá, Iván. No hay más tiempo para buscar. No hay más Para tiempo. buscar nada. Escucho ruidos. Es el ciervo. Ciervo. ¿Son murciélagos? Si son murciélagos, yo me cago. Cágate encima. ¿Dónde están malditos murciélagos? Murciélagos. Qué bien. Murciélagos. Hiper bien. ¿Recargar? No tengo más municiones. Súper. Solo me queda una balita. Iván, hay que encontrar todos los cofres. Por eso te digo que agarre madera, póngase a la fogata, expandimos el mapa. Hacemos No mapa, tengo miedo. Lo expandimos y... ¡No, Iván! ¡Vuelva a la fogata! Yo no tengo miedo. ¿Tienes el hacha buena? Sí. ¿Por qué no me lo dijiste? No me avisaste. Lo agarré lo compré en coso. Aquel coso. 465. Lo puse sin querer en la máquina. Saco velio. Estoy agarrando. 465 metros. 865 metros. Para allá. ¿Para qué lado? Necesitamos un poquito más de... ¿Qué fue eso? ¿Qué fue eso? No estoy viendo. No, no hay nada. ¿Hay conejos? ¿Los conejos hacen eso? ¿No? Puede ser el ciervo. Iván, vamos a Ya buscar se al fue. niño. Espera. Necesitamos más Voy a buscar maderita. al niño. Hay muchos sapos. Iván, tal vez encuentre el hacha buena. Necesito una munición. Multiplicador por 1, acordate, ¿ok? Una munición, porfis. Pa. Necesito carboncito. Porfi. Iván, Una tumba. Iván, me parece que estas son cosas de... ¡Ah, la nieve! ¡Munición de revólver, Iván! Tengo munición de revólver. Anda a la fogata, que te doy una munición de revólver. Corre. Iván, vení que te puedo dar una munición de revólver. A la fogata. Vení, toma. Esto es para ti. Munición de revólver. ¿Me das? Thank you. Ahora tengo una bala de 6. Hay uno de estos sapos. De ¿Cuál? los sapos azules. Ah, yo los mato. No quitan tanta vida. ¿Qué me da? Ay, esos sapos liberan 2 sapos que tienen adentro. Mira. Pau. Me muero de hambre. Pau. Matélos. Lo maté de coso. Tienes que cocinarlos, tonto. Hay un lobo. Qué tonto. Me lo como crudo, Iván. Mira. Encontré el avión. Toma, lobo. Casi como yo. Iván, necesito que agarre mucha carne para mí, que me muero de hambre. Necesito cocinar. ¡Ay, Mira, te lo voy a dar. ¿A dónde estás? Acá, ¿A dónde estás? Acá te. Toma. Ay, gracias. Cómela. Suéltala. Toma. ¡Ay! La comí sin querer. Discúlpame, sapo. Toma. Iván, acá está Por atacar a mi hermana. Acá está la cosa del niño. Ay, no tengo más municiones. Porfis, que me toque una munición. Que me toque una munición. Que me toque una munición. Yo ya abrí ese cofre, Iván. Ay, no me dejaste, Ton. Munición. No, saco bueno. Muy bien. A ver si los alienígenas vienen. Munición te aviso, ¿ok? No hay Microondas. alienígenas. Encontré otro balú. Esto es nuevo, yo creo. ¡Ay! ¡Ayuda! Que me muero de hambre. Ahí hay uno. Thank you, supongo. Necesito aquí. ¡Que no venga! ¡Ya sé! Gasolina.
Iván, vuelve a la fogata rápido. No hay tiempo, no hay tiempo. Cor. Linterna. Va a venir. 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 Caca, caca, caca. ¡Que me siguen todos! ¡Sí! Toma, toma, toma. Ven aquí. Ay, no, que me muero. Voy a comer un poco. ¿Ok? Es como que le estoy troleando. Te estoy troleando. ¿Toma? Ay, que me siguen. Estoy a nada de morir. Vení acá. Estoy a nada de vida, estoy a nada. Le puedo matar. Ta, ta. Y uno me Una ataca, peleita. qué pedo. Ay, me arriesgué y lo gané. Le gané el coso. ¿Qué te están pegando? ¿Te quieren pegar? No, yo le estoy matando ahí. Dale, mátalo. Estoy a nada. Estoy a nada. Acá atrás. Escóndete aquí atrás. ¡Ay, carboncito! Yo lo dejé. Espera. Los atraigo. Me estoy regenerando la vida. Otra. Día de día. Me muero. No tengo ninguna misión. ¡Socorro! ¡Cosorro! Toma, cosorro. ¡Cosorro! Estoy a nada. ¡Cosorro! Estoy a nada. ¡Cosorro! Cosorro. Una lanza. ¡Cosorro! No, cosorro Lanza. yo. Cosorro Lanza. yo. Toma. Ay. Cosorro. ¡Cosorro! Toma. ¡Cosorro! ¡Ay! Me arriesgué. ¿Autorrevivir? No puedo. Así. Me morí. Cosorro. Espera 14 minutos, 13, 12, 11 Minutos, no segundos. segundos. 8, 7, 6, 5, 4. Recupero vida. Autorrevivir. ¿Por qué? Elian, ¿por qué no revivo? Porque no se puede, Iván, está de Robux. Cosorro. Cosorro. Necesitas No es algo. socorro, es cosorro. Cosorro. Elian, necesito una venda. Luego te ayudo. Necesito una venda. Elian, me voy a salir. No. Iván, si te... Bueno, chao. Chao.